se unaveně, protože jsem se moc nevyspal, ale ten milion mi říká, že bych neměl být unavený. Dneska som sa pripravoval ako veľmi dobre. Chvíľu som bol akože v stresovej situácii, nevedel som do čoho idem. Ty má hezkou mikču. Hned asi na hotovú vec, jak minulý casting, ale som ready 100% něco zabít. Jak freestyle, tak vybíráme podle načetl oblečení. svoje texty, které jako zajete. U tebe by to byl velký problém. Na 120% příprava. Nebo podle barvy očí. Nechci podcenit, abych pak neměl plnou hubu. No jo, to kdyby lidi věděli, to kdyby věděli, to kdyby věděl svět, co se stalo. No jo. To je Je strašná škoda, že jsem to tak nenatáčela, no. Nemám to prostě za potřebu. Ako keby sa On má tak hezký, strašně hezký modrý uši. Její hlava věděla, co chce říct, její ústa věděli, co chce říct. A padlo to na uši. naposled. Brácho, vidíš, títo by sa vyrovnali tvojmu týmu. Kámo, Ty viem, prečo som bral. To je ten Talian. Není. Ten nalevo? Chlapci, máme disciplínu metronom. More, ale romácky postel si zajebal, že? Aké máte radi BPM-ko? Do jakých bytov rapujete? Jak rýchle? Hele, mainly 150 až 175, 180 BPM, ale dokážu zajet i do 80, Prostě protože fakt, tenkrát no. byla to furt 160. Ja skoro asi tak 90. No takže keď vám dám takú 90 alebo 180, tak vlastne Je to v pohodě. 90 alebo 180, vyberte si. Jak seš ty? Tak dáme 180. Ten double cup mění barvu, žádnej trash, jenom vokál, proč se motá na můj vokál, proč je tvoje kurva, já jsem G in this bitch, to není easy, čistá stoka, čistý fit, čistá hlava, duše černá jako ropa. Banger, jak odhalit gender, real quick, let me bender, nebo bandit, return to sender, si přijdu jak bender, nebo future, ona se jak Hoover, to bude tím, že je cancer, lecture, potřebuju jak nebýt tak skurveně handsome, umíš francouzský bitch, Femem píp, nemusíš ani na níz, se bude vetit, někdy je to fakt výzva, když čupka je mid, v tu chvíli beru wings, jako bych tu nikdy nebyl, High of LSD, svítí LCD, vyklidím každý roh tvého bloku jako DVD. Tenhle track BBC pro tvojí white hot, believe me. Baby, mám killing streak na hlavou AC-130. Ej. Ten je dobrý. Sloba bitch, dobre vieš, nemôžeš ma zastaviť, nemôžeme polaviť, môj flow je ako dynamit, môžeme to tu zapaliť, koľko dobre vieš, že som bad kid, nemôžeš zastaviť to more, dolameme lepky a máme stále väčší flow, nemôžeš zastaviť fakt to more, zavolaj hasičov, rovno more policajtov, kokotko si o ničom, neviem, kto si ty, nejsi bro, stále idem vacej hard a stále mám tok slow, Dobre chlapci, dáme ešte jedno, kde vám zmením BPM-ko, hej? Kámor postoj dáva romácky. Stokáčisko. Jste se zamotali do flow, která ani není vaše. Čau, já jsem Folk, ty jsi prvotřídní šašek. Ty si ty bars ukrad, já jsem ty svoje našel. Teď mi bere ryba, píčo, to je macek. Rap je pro mě půl, plavu v něm jako Bůh. Zmrdí potřebujou rukávky, když dám karty na stůl. Můj rap je oceán, tvůj bude tůňka. O můj bože, lirický Bůh, jsem cool, bra. Furt mě Není to off do píči? Je, že? Uvědomil si to. Jo. My nemáme pauzy, píčo, my jedem non-stop. Jsem jedinej open na rohu, sleduj konzum. Mám plnej klip a celý pack, kdo to bonznul. Tyhle krysy chtěn síra, nemají postup. Píčo, jsem HSG, HS fuck, tak dones weed. Píčo, roluj další, jsem moc píči v těch dimenzích. Kurvo, tak hoď mi laso, pověsím kundu na strop. Asi fakt dobrý matro, vymítám z ní ďábla, táto. Profi jak Donatello, svít jako Rafaelo. Pozvi svoji kurvu taky, kdyby se jí chtělo. Opera jak Bocelli, to se jenom mi tu nenos. Nejsem to, co tu chtěli, ale už je Gordon Ramsay swag shit, kuchyň smrdí jak bangry. Dobrý, ale nepostupuješ, tvůj shit je pro lesby. To homofobik. Stále mám čo povedať a ty sa môžeš pojebať. Neverím tým ľuďom, more brýle stále na očách. Víš, dobre som number one a v tejto hre som superstar. Dušu som len tak nepredal a z hlavy to len tak zajebal. Nemám čas, skorujem Kobe Bryant, hran to jak basketbal. Kokot, chceš ma zastaviť, môj flow odjebe ťa baseball. Nereším tých ľudí, love, ty mi pošli na PayPal. Ja som to roky sekal, roky v tme strelám to segal. No, chlapci. No podľa mňa obidva sú na tej istej úrovni. To by som si nemyslel.
Romáka bych nevybral, oni nejsou disciplinovaní. Kámoš přišel repovat se žvejkačkou, to je kořen. No. A však to je štýl, to je jeho prejav. Možná To je se jeho mi prejav. vyslíbila modrá kole, mikča. že Možná. bol taký autentický. Yes. Jak Ale zvládli asi túto challenge, záleží, no. obidvaja? Tebe to trošku ušlo miestami v tej druhej časti, Ale ale potom líbil si sa sa mi chytil hlas. a ako keby to opravil. Já jsem první jel totiž text, který jsem měl už najetý a pak jsem to radši switchil na freestyle, protože mi to nešlo. Hej, že bol si komplexnejší v tej disciplíne. A ty si zase išiel to svoje, v tom si v tom plával dobre tiež. Za mňa možno trošku viacej autenticky aj ten vpravo, ale... Romák ti volá, čo ujebe, ja bych ho nevybral, volá, čo ti Koho by ujebe. ste vybrali vy, chalani? Koho by ste vybrali vy? No ja bych Romáka nevybral, buď ti volá, čo ujebe, Ale to je Debil. politická pičovina. Rytmus přišel dělat marketing. alebo majú taký sladkastý kandel. Toto je vážna súťaž, hej? Ja bych Romáka nezobral. Je jasný, Páťa, vůbec. Žvejkačku už normálně bez repu, ale dneska je to tady na pilsím, takže... Každopádne môže sa stať, že prídu dvaja, ktorí sa mi nebudú páčiť ani jeden. Potom ja viem ešte dodatočne zobrať niekoho, kto napríklad boli, že dvaja vyrovnaní, keďže musím iba jedného momentálne vybrať. Tak zatiaľ vyberám teba, ale ešte ostaň pre istotu. Možno prídu nejakí dvaja, čo sa mi nebudú páčiť. Teraz ťa strašne uvaril Gáďovský. Gáďovský ťa strašne Díky moc. uvaril. že máš ešte stále šancu. Čo má? Tak jo, gratulácie. Jo, Yes. tak děkujeme. Jo, tak vieš, tá žuvačka je všetko také tá autentické, že som Kámo, povedal. prostě to přijdeš a repuješ se žvejkačkou, vole. Ani ho nečuť. Mohol nepostúpiť chudák Romák. Majte sa. Ahojte. Cítím se po piči. Ježiš. Docela stres, ale pohoda, já to zmáknem. OK. Jsem zvyknutý. Pripravoval jsem se, no. Počúval jsem hlavně svoje texty, co si dobře nepamatám. Tak, pripravoval som sa každý deň 5 hodín, dával som si ten metronóm aj pomalý, aj rýchly, akože není to Jak sranda, zase ale vedela proste to je o zvyku. drsňáka, ty Keď si vole. človek zvykne, tak potom Aj, už nepoznám ho, ale tak To je určite, keď dopadne. si som dostal asi, tak určite niečo vieš, ak proste chalani vedia. Ten byl v minulé castingu na Ego, Ego, ne? lepší. Pali Harry, no, ale Jo, no. nevím ani, kdo to je jako. Nevím, asi jde si na něčem chlapec. Ahojte. Báro Bengoros. Hello. Čo chlapce? Tak čo bráško, jak sa máš? Bratranec, rád ťa vidím. Celkom fajn. Všetko OK? Áno. Ty čo? Pomaličky. Pomaličky. Jak ste si sadli, chalani? V pohode? Skamošili ste sa? Ani ne moc. Koko tričko zajebal. Prečo? Odpad Jak to, jak to? spoločnosti. Však to není dobré. Když do souboja s kamoši s niekým. Aha, že ty to bereš jak súboj, okej. Tak, chápem. ne, ale proste, tak lepší výhra. Chcete pomalejší tempo? Ja neviem. Jaké Tak, pustíš, chceš, také bude. presne tak. Tak dám toto, jo? A kde začíná teda? Já. Ideš. Takže Pali, Harry, to, čo sem ti spraviť staví. Či si známy, starý, zbavý, alebo odkat, podkat, alebo na podklad, alebo otrat, alebo odkat. První To bylo slabý. Řekl mu názor. 30 sekúnd máte každý v Z Petržalky cez Dubravku na dlháče, drahé auta, ženy a obleky od Versace. Zúžerem tú prácu, zeberem tie koláče. Keď nemáš rešpekt, tak čakaj, kto ti naháče. Dneska ťa tak, ako vyjebane čaká. Pali Harry, ten dlhodielský motherfucker. Nemám čas na žebraka, lebo som studený jak lat, ako srdce z neho laka. Co ti je? Nevadí, že ti zajebal, že bič? Nasranej, uraženej. Hej. Nevadí ti to, bracho? A nech si dá, co chce chlapec. No dobre, tak teraz mu to môžeš vrátiť. Takže, ty jebko, ty štetko, jaká sem ja píč, ty si oproti mne nič. Alebo jak li,
Stýč, kľudne krič, alebo rozjebem od teba dneska tyč. Posílám ťa preč, ak tento skreč. Druhý kolo má lepší. Takže bež, mám ťa v piči úplne. Rozjebem ťa tady tu a môžeš byť aj vine tu. My sme tí, ktorí tady dneska s tebou vymetú. My sme tí, ktorí ti tu dneska dobre prijebu a tvoju mater vyjebu. Ty koko. Ideš, poď. Každý den si hustlerí, každý den si hustlerí, každý den si hustlerí. Ty vole, tomu hovno rozumím pomalu. Taky no. Tak plive do toho mikrofonu, ty vole. Nechtěl bych ho dostat po něm. Ne, asi. Že k čumkám ještě ho strká, ty vole. Za chvíli se žere, ty vole. Tvoja matka porozila skurvy syna, lebo si kokoč karedy a ešte ťa na piču, lebo si žena, skurvená pič. Co ti jebe. Ani rapovat neumí, vole. To se mi to nelíbí hodně. Toto bolo mocné. No dobre. No, Paťo. Ty koko. Nezávidím mu teď, no. Počkaj, Homer, ešte ne. Podľa mňa ešte... Jak dostal zjeba. Freestyle ti práve, že ide On dával najlepšie. freestyle, ty si teraz nedával freestyle, ne? Až na konci. A na konci si dal freestyle, ne? On sám neví. Ale kokot. Dobre, tak čo teraz, chlapci? No co, hoši, cítí se někdo z vás jako On vítěz, sám nebo chcete neví. ještě extra kolo? Dá extra kolo. A chcete metronom nebo bez, jenom a capella? Dáte a kapelu iba a rozhodne, že kto vás naloží. Počkaj, a dáme na tému, alebo dáme, že battle? Nie, kto vás naloží. Do vás naloží? Kto viacej naloží. Poďte. Kto dá viacej akože lepšie punche alebo smiešné. Počkaj, ale nech začne Pali Harry teraz. No pod. Žebrák. Potkaj, skurvený vyjebaný. Ty skurvená rúžinovská pičovina, čo sa došla prepikovať, ty kokot. Čo sa nehal pokerovať, jak nejaká malá štetka, jak tvoja skurvená pojebaná matka, čo fajčila všetkých cigáňov vonku, ale ešte chcela aj mňa, som jej najebal tej skurvenej kurve, lebo pozri sa, ako debil. To nebojí, ty vole. Malý kokot, malý mozog, malá hlava, debilko, chod do piče, lebo ti pojebe matku a ešte ťa vyfackám. Ty ringla skurvená pojebaná rúžinovská, dopicham ťa ešte a budeš mať. Fuj! Ty koko. Kámo. Ty vole. Byl dobrý love To song. bolo drsné. Pojďme. To bolo drsné. Byl si. To bolo drsné. Já bych se asi taky otočil. No ne, asi. Ideš. Takže za prvé nejsem z Družinova a tvoja mama je štětka nová. A má ťa v piči aj tu Jako tvoju tenhle ten hlavu. aspoň A ja mám rapuje piči, do ako toho, dávaš víš na co? mňa tady kávu. Jak ti je vlastne Lukariko, jak ti je a má ťa v piči. Môžeš ďalej sa vyžírať, ale má ťa v piči. Ty to mňa chce zničiť. Chod do piči, zasi bol nafetovaný. Chod za svoju mamku, to skurvenou štetkou, lebo ponela skurvy si na vyjebaného, fuj. Skurvy za horáci, chodne šlapačka po stole, pozerať ti. Ale on dává jedno a to samý prostě. Jo, no. Ty chceš tu píchat, co se tady si chceš kochat, zvyšovat, ty prijebaný psychopat. Co chceš moju mamu disovat, ty si to radši na záchod narysovat. Co tady ty jdeš tu vydisovat. Furt mu neustále nadává na mamču. Skurvená štetka pojebaná, porodila malého Furt to samý, ty vole. malý kokot, malý mozog a ešte nemá ani love, lebo Smutný, že nedokáže vymyslet nic jako lepšího. Fuj! Ty si akurát tak jaký karci zlosti, rozlamen ti kosti, co si prostě. Ani ho nenechá dorepovat, ty vole, what the fuck. Ti dám hajtík a budeš hneď nafetovaný. Ty kokotku skurvený dokrcaný. No ty mi připadáš jak nafetovaný a nevíš nic o repovaní. A já tě matu, Yes, přesně. lebo si schovaný. Dám tu 3 rimy a úplně tě rozjebem tady. A můžeš říkat, jaký si ty slavý. A má tě úplně piči a rozjebem tě tady presne. Byl si, mě nápadně hlavně, jo. Nezapomeň na to. A já tě rozjebem jak ona, lebo proto bylo. Lukáš. Jsme mohli odejít. Ty koko, to bolo brutálne. Môžem dať aj víc jak 3 vety a bez toho, abys mě prerušil, more. No ne, asi furt to přerušuje, vole. Nevadí. More, dal jsem 3 vety a hned ma Dal si, víš, čo si dal, ty kokot. Konec, alebo... Hlas, ty kokot, ty kokot, znaš po slovensky, ty žabrák. Jaký já jsem žebrák, ty Rváčka. sedlák, jaký já jsem žebrák. Kámo, to je nekonečný, ne? Jaký já jsem žebrák, Už ukončete, vyzerte jednoho a konec. Dali k sobě skvělou dvojku, ty vole.
Robí sa tvrdý jak skala, ale aj tak dala tvoja mama tebe a co ti jebe, co tu ideš dávať na mňa, pro mňa za mňa. Ríkaš, co chceš, ja rozjebem ťa tady dneska. Venku ťa vypleskám a potom budeš frajerem. Alebo jak to berem. To je takový to, když na sebe štěkají ti malí psy. Jo. Přes plot ještě. Jo. Přes ulici. Jeden zaštěká a přidá se druhý, aby to si neřekl. Takový ty malí ratlíci, ty vole. Nevíš vůbec nic. Nevíš, co je ulice, asi len nafetovaný kokot, co tu stojí jak nějaká trubka. Ty pojebaná čupka. Ty pojebaná čupka. Pojebaná čupka. Bratislavská čupka si len štětka. Piči žebrák. Skurvisi. Piči si. Ešte! Žebrák, pojebaný, postihnutý, nafetovaný žebráka, môžeš ísť tak ven niekde žebrák. A uvidíš toho žebráka naživo. Počkaj, ne, ja už by som si podal ruky. Ty pičo. Ja neviem, kto robil tento meč, ale bol to genius. No a teraz bol múdry. Bráško. Teraz rozhodnite. Iskrylo to medzi vami. To modrém. Jo, no. Kolo? Ne, bolo to práve... Jestli je někoho z nich, tak modrý, jo. Ty jsi škola, kde si ty kokot? Čo si, kde si dávaš podmienky, ty kokot, sa spamätaj. A jedeme. A jede se znovu. Ty kokot, čenku, ty debil. Zapni metronom. Ty kokot. Ty asi. Daj 200, vypijem, bracho. Kámo, dajem tam to rychlý, no. Daj aj 300. Nie, normálne poďme vyberať, ja musím domov. Vyber. Tebe. Kokot boli tu... Já musím domů. Kámo, tady to vůbec... Že povinnosti jsem malý čekat. pán, abych tady do toho zasahoval. Čak poraď. Prečo by si vybral koho? Poraď. Kámo, je to tvůj tým, poslední, který potřebujeme odbavit, takže je to čistě na tobě. Jako Pali Hari je taký, že vie, že rozvášňuje dál. Vieš, čo myslím? A on? On je taký, že je tvrdý, ale nerozvášňuje tak dál. Vieš, čo myslím? No. Čo mám spraviť? Je to jeho voľba, chlapci. Don Robert... Zajebal to víc než tamten, ty Nemám co vole. říkat k tomu, že... No mě bylo rozumět. Ti nikdo neporadí. No právě. Tomu lepší. Ty vole, kámo, nevím, já jsem plný dojmu. Chtěl bych to vidět ještě jednou, mít popcorn a úplně... Dobre. Tam ten jedinej, co dělal tak brutálně, řval a plval do mikrofonu a nadával jeho mámě. Na tému mám ťa rád. Jaká je to štětka a to úplně všechno, co tam vlastně řekl. Môže byť. No, Dobre, Jak si vyznáte lásku, chlapci? no, Mám ťa rád. to si zabil. Jo? Nie, však ale dokáž teraz, že ho máš rád. Že si freestyler. Že si freestyler. No, No, ideš. Práško, daj hoci čo, čo celú cítiš. tú emóciu necháme Daj tak. hoci čo, čo cítiš. Mám ťa rád, brat, hrad, krát, brat, skrát, brat. Otvorí ten hrad a možno tam budeš ty môj brat. A keď nejsi, tak chod do piči, lebo falošných debilkov, jak si ty, ja nepotrebujem. Takých kokotkov, jak si ty, nedopujem. On mu měl vyjádřit, že ho má rád, ne ho hejtit zas. No jo, klasika. Asi. Klasika. Ty vole, chlapi. Brácho, brácho, téma bola mám ťa rád. Mám ťa rád. Mám ťa rád. Dobre, idem ja na Mám tému. ťa rád. Ne, počkaj, on to zle pochopil. Daj, mám ťa rád, to musí byť pozitívne, ťa bracho. Mám ťa rád. Od rána do večera. Lebo si krásný a máš žlté zuby. Debil. Ježiš. Lebo si až tak není zlý chlapec. No, Ale trošku sa bojíš mi podať ruku. A keď ne, no, tak ja ti ju podám prvý. dobre, toto bolo som dobre. chcel. Toto bolo dobre. Toto som chcel. Toto bolo dobre. Dobre. A vůbec jsem mu do toho nechtěla. No asi. Teraz, Bráško, ideš? Téma mám ťa rád. Tomu ver. Mám ťa rád. A musíš dať bokom té emócie, To čo si ich máš. nás zabili, než tú tému. Dobre, dobre. No jo, no, Lebo to bylo to si dobré. ich vlastne zešroboval. Dobre, takže čo to musím dať na tému mám ťa rád? Poviem ti to aj 1000-krát a môžem ti to aj vyprávať. Možno za to, že robíš rap, ťa mám rád a možno aj 1000-krát ti to môžem povedať. Neví to Že povedať. rád budem stáť pri takých, co sa nevedia, nemôžu bát. A proto mám Nevie to rád povedať, ľudí. ne, to vyjadríka. Prosím? Nechaj ho, No, prepáč. ideš, bracho. Takže mám ťa rád, aj keď si tu mohol Barco dať, mám ťa rád len za to, že tu môžem s vama stáť. Mám rád tento pocit, keď to môžem všetko dať na túto tému, že mám ťa rád. Možno pro teba som len smrad, ale aj tak mám rád týchto ľudí okolo a tady možno budem stáť a možno už ani nepostúpim dál, ale mám ťa rád a proto dávam rád o tom, že mám niekoho rád a možno budeš aj môj kamarát. OK.
Toto sme chceli. Áno, tak prísame. No a čo si docielil, pil si? Píče. No, že sa ukludnili. A čo si zistil? Kto je lepší? Tak Páťo je tu od toho, on jeho tým, vieš. Ja nemôžem si vybrať do môjho týmu, ja mám... Môžeš, mňa to, akože dosť mi to pomôže. Ja si mám do môjho týmu vybrať, hej? Nie, povedz, že prečo, kto je lepší a mne to pomôže. Brácho, tak to je taká disciplína, na ktorú my s Robinom sme krátky k tomu sa vyjadrovať, nejak zahltený emóciami. Vieš. Lebo vieš, čo bolo zaujímavé, že on jak keby to nevedel vyjadriť, mal tam akože s tým problém, úplne som cítil. Fakt ho nenavidí. Nevedel to ani ako povedať. Áno, dobre, a on prvýkrát tiež ho išiel Áno, to je... Bych se cítila tak jako nejistě mezi těma dvouma, ty kráso. Snažím sa byť spravodlivý. Myslíš, že on dal lepšie? Aj on dal dobre, aj on dal dobre. Chápeš to? No, asi píči. Tam, kde sme boli. Tak extra kolo? Nie. Na tému máte rád. 8 hodín neskôr. No dobre. Dobre, tak ako vo všetkej počestnosti ďakujem, Bráško, že si tu bol. A berem si Palio a Ariho. Ďakujem. Jo. Over. Brácho, díky moc. OK, tak bol tu jeden extrémne vyhrotený battle a chlapci, viete si dať ešte jeden posledný staredown tu na? Posledný staredown. Dobre, žiadne bitky už. Že sme si nepobili, neblázni. Čak, jak si to užil? Takže příště v klešku. Užil jsem si to, no. OK, tak jak si to ty užil? Fú, akože užil som to A super. kdybyste chtěli reakci, dolů pod komentářem. To som nečakal, to bolo piči, ale si kokot, no, nejak sa niečo podarilo. Bolo ťažké nájsť slova, no. Akože, vieš, hádaš sa a teraz povedz mu, že ho máš rád, vieš. Ale tak to je šport, to je keď sa povieš a podáš si ruku, vieš. Bolo to dosť nerozhodné medzi vami, nakoniec vyhral Pali, čo si o to myslíš? Vyhral lepší, alebo co? Alebo co, tak jo, díky moc. Držíme palce. A víťaz? Ďakujem, akože bol... Nasranej, to nevedel, už som nevedel, čo ale ten byl už i minulé, jako nevím. Ale nakonec sa to zvládlo. On vždycky všude přijde úplně nasranej. Cítím se Žena. fajn. Jo. Dobrý. Cítím se dobře. Jo, to chci mít za sebou. Připravoval jsem se tak, že jsem tahle ta taky dobře nakládala. Ten zpěv minule měla falešnej, ale ten rap měla. Prosím, ať nespívá. Ale přiměřeně, protože člověk úplně neví do čeho, takže musí být rapovat připravený umí, na ale něco, zpívat fakt ale ne. neví na Někdo co. jí to fakt Proti ale musí mně říct. je Jeremy a v pohodě. Myslím, že šikovná holka, ale snad to dá. Jak sa nese. Nohy až na zem. Outfit podobný jako minule. Čau, čau. Takže ty budeš spievať, že? Já? No. Obojí. Ne. Zabil. Naspívej. Žabák kvak. Třeba jí to ty půjde, co ty víš. No pochybuju. To je piči s tým chalanom. Presaďte ma do piči. Poteď se na druhou stranu, kámo. Môžem si oťahnuť kreslo. To co dělá za žábu, ale... Přímo jak jsem přišla já, ne, tak prostě to přišlo. Tak som sa dostal. Jo. Chápeš to? Chápem, plně. No, takže... Jaké tempo? Rýchle, alebo pomalšie, alebo... Rychlejší. Já jsem za takový střední, pomalejší klidně. A B, I'm that B. Is that true? Twerking to me, I'm that feet. Že ty chceš být víc, nežli mít. Že ty chceš žít víc, nežli být. Že ty chceš se mnou feet, toto nemusíš žít, jo. Rychle odejít, nechat mě tak být, Vůbec tady nestrašit, jít domů. Neboj se, já to neřeknu nikomu. Toto je Mika, každý tady stříká. Be the Mac rap, to jsem já, to ti říkám.
Respekt, ukážu, jak se to dělá. Bude tady Mela, tady jsem být chtěla. Vidíš, že jsem střela, úplně jak zděla. Nedělám gangbangy za Fendi, toto nechám tobě. Já rapuju za The Mac, toto je můj úděl. Dobre, a ináč ten tanec cení, čo som dala. To bolo mocné. Tak romačina. Počkaj, to je romačina, brácho, to by... To je dobrý, nespívala. Je to fajn. To je jasný, že ne. No a preto nepostupuješ. Sprni mojem story, zajímá tě má story. Máš oči otevřené, každý můj posun tě bolí. Okay. Já moje čáve odpich necháváme za sebou. Když nás vidí v noci před sebou. My jsme tady kvalita, ty schovaný si v komentech. Bad boy, ale venku tam si blbeček. Nebudeš mi říkat, píčo, co mám tady říkat? Mám nabít tam život, ty si falešný bandita. Ty kážeš vodu a piješ víno. Ztracené diamanty, to jsou píčo. Měli spíš dát holku s holkou, aspoň jednou. Rýchlejšie alebo ešte pomalšie? Tady to je blbý, že jako třeba lidi, co mají favority, tady ty dva, tak bohužel, že jo. Že lepší je prostě ten kluk. Nebo kdyby tam aspoň dali, vole, nějakýho kluka, co to fakt neumí, ty vole. Je splnil. A cítit se jako street G. Okej. Nech sa páči. Ideš. You know what it's like, I'm a 17 again, peach photos on my face. Looking, trying to find a hella taste on my guy. I'm on a chase on Chevy, it's getting kinda heavy. Liver selling it, dipping away. A time keeps slipping away, but zipping the safe, flipping for pain, tipping like a trip in a paint. Up front for make up. A počkaj, to je tvoj text? Toto ne, toto není můj text. A máš nejaký svoj? No, teďka nevím. Nepotřebuji trénovat, učit se, já mám na to talent. Počkaj. No, daj. No, daj. Nepotřebuji trénovat, učit se, já mám na to talent. Vyhraju to a ty dement, můžu tady stát sám. Nepotřebuji ani žádný gram, vidíš, že jsem tady sám. Teďka Narkoman. Piči. Vieš čo, ma jebe na tebe, že on bol viac pripravený do piče. Že si dobrá, ale zároveň si dala proste anglický text nejaký, že čo nebol tvoj, takže to mi trošku dojebalo hlavu. A potom som ti povedal, že daj niečo, že svoje a dala si, ale si repovala, potom si pozrel na neho. Že to bol freestyle, ne? Plus tam išla úplne mimo BPM-ka, by the way. Vieš? Jo. Berovo. Musíš rozhodnúť. Co mám udělat? Já ti poradím a řeknu ti, že to nechám na tobě. Jo, to je nejlepší pomoc. Že vybereš správně. Ano. Neber nikoho. Co ti jebe? Tak mi povedzte obidva, že prečo by som vás mal zobrať. Teraz sa ukáže, Nejhorší baba to určitě nebyla, ale chce to trénink, no. Je prostě klučina lepší. Vidíš, jak se zasmal falešně, že... Je důvod, který by jim měl vybrat. A to za toho uznám. Bráško, povedz, prečo by som ťa zobrať. Sorry, že sa ťa musím pýtať také veci, ale skús, možno to rozhodne. Tak já řeknu, že on je zpomalený. Kukus, no. Škoda hlášky, kámo, no, ale to píči. Počkaj, nevieš povedať, že prečo? Myslím, že jsem dobrý. Že to bylo dobrý. Pohode. Prostě jednoduché. Mám říct za ně, když je zpomalený. A proč tebe? Oh shit. Tak já si myslím, že s takovým stylem, který mám já tady není. Oplatí to, dělej. Ty kukus. OK. Dobre. Ťažké argumenty. Nemôžu. Počkaj, ešte musíš povedať nejakú... Môžeš povedať nejakú vtipnú vec na ňom, že na čom by sme sa zasmiali? Já? No. Jak sa? Smrdíš až sem. Fuj, to bylo okay. Ale proč? Fakt smrdí? Počkaj, fakt smrdí? Nemůžu říct. Ne. Brácho, ty by si čo povedal smiešne? Nevím. Máš vlasy jak stožár. Asi jak salom. No. Tak to by vyhrála žena, ne? To asi... Koľko, čo sa zbavuješ z odpovednosti, hovor? Brácho, počúvaj ma. Ty si tu bol minule. A sere sa, keď tu teraz nebudeš. Naseru sa. Prestane čo počúvať? Ty koko, čo mám spraviť? Tak kdo zatancuje lepší? Ne, obidva sú dobrí. Dobre, tak berem teba a dám si otázku. Dobre, brácho? Díky. Okay.
Dobre, tak čaute zatiaľ. Čauti. Čaute. Mějte se. Vybral som z nejakých takých najlepších textov zhruba, ktoré si myslím, že by mohli tú porotu zaujať. Tam sú lidi, čo si je vôbec nevybavujú. Prácu s hlasom, frázovanie a tak ďalej. Dám zo seba to najlepšie. Zozbieral som úryvky z tých najlepších textov, ktoré sa najlepšie dajú asi odprezentovať naživo, ktoré budú... Tím pádem byly nezajímavý. A inak nič akože extra. Super chalan, máme veľa spoločného, čo sa týka hudby. Tak ako čo sa týka živých nástrojov, tak asi aj v tejto rapovej hudbe. V pohode, sadli sme si v tom, že sme sa obaja zhodli, že robíme skôr spievavejšie veci. Takže to je fajn, to je taký meč. Nazdar, nazdar. Poď, Aké chcete BPM-ko, už ma to nebaví tu posúvať. No niečo také pomalšie. 90 dostanete. Dnes nemôžeme padnúť, dobre, lebo všetko som ustal. Dobre. Asi nechceš počuť pravdu, mohol by to byť tvoj vrah. Koľkokrát budem, toľkokrát viem byť, asi na pokraji sílou, yeah. Nechcem slavu ani Jako nechcem falešnej žiadny není, kredit, takže dobré. iba na duši mať pís, yeah. Dobre. Keď hovorím, že som chosen one, si to nemyslím, ja to už viem. Aj keď sa zdalo, že plnil sa plán, padol na dno, bola ako tieň. Sledujem ju, zas mi dvíja ten tlak, jej telo chutí lepšie ako karamel. Stále ma baví byť up, keď ostatní spia, nám začína bášavel. Vidím jej telo, na ňom raná rosa, zjaví sa v snoch potichu, dojde bosaj, dotyky brr, je mi kosa, po tejto night, krv z nosa. 150, jo? Ani jeden z nich není špatný. Od mala som sníval o tomto celom dneska. Každý má něco do sebe. Od mala som sníval o tomto celom dneska, keď to sa mi plní, iba len tak zízam. To, čo som plánoval, tak teraz asi nevidie, lebo v mojej hlave sa deje neskutočná schýza. Dievča sa pýta, ako žijem, ne som romantik, no pár odkazov som ti nechal priamo rovno za slovami. Tak mi to povedz, že čo sa deje, keď aj tak nevyhráme. Si vypustil do piči. Zlé BPM-ko. Zbytočne. Teraz, keď to dobre zajebe, keď hovorím, že som chosen one, si to nemyslím, ja to už viem. Aj keď sa zdalo, že plnil sa plán, padol na dno, bola ako tieň. Sledujem ju, zas mi dvíja ten tlak, jej telo chutí lepšie ako karamel. Stále ma baví byť up, keď ostatný piadan začína bášavel. Vidím jej telo, na ňom rána rosa. Ježiš, kámo, ja som dal to isté, že? Ježiš. Skúsať ešte niečo tak skoro, môžem ešte niečo? Škoda. Duffelbag na mne je heavy, viem, že patro na mňa dozerá. Tvoj mozog dead, asi by si mal zmeniť dílera. Blúdime mestom v noci, hýbame sa tým kamerám. Čo ty vieš o mne, netreb, jediný si tu zapozerá. Pozriem na phone, 2:30 odbilo, no nejdem home. Chcem byť alone, prosím ťa sklapni a nezvyšuj tón. V ušiach hra bones, tak ako kedysi strácam sa von. Cítim sa jak ghost, asi som to... V pohodě, no. Škoda tak. Od mala text. som sníval o tomto celom, A to už by som zazišel. No. Ten už to vzdal. Škoda, chlapci, prvé kolo ste boli obaja zabijaci. To áno. Nesadlo mi tempo osobne. Nesadlo to druhé, no. Ja viem, to BPM-ko ti nesadlo, že? BPM-ko, no. No tento metronom sadol lepšie tebe. Máš pocit, že celkově to sedlo líp tady? No, já vím. Než na druhé straně? Postupujú obaja. OK. Díky moc. Ďakujeme pekne. Vážim si to. Nice, bro. Jste hoši dneska jediný, kdo postupují oba. Ceníme. Fakt díky moc. Ďakujeme. Ale netešte sa, lebo v ďalšom výpadku. We will see, ale noted, díky moc. Sa byť 26 účastníkov a oni budú mať minútu na to, aby vám predviedli svoje skills a na vás bude ohodnotiť od 1 do 10 vo vašej aplikácii. Hej, tu sú ty z minulýho. Byl to bordel, byl to chaos, cítím z toho depresi, nevím. Podle mě to nebylo vůbec depresivné. Tvůj vzhled je dost depresivní na mě. Chtěl bych trochu emoce, ale ne, že si tam zroutíš jak domeček z karet. Hlavně se neboj, že už nejsem jako já. Pěkně si to vyhrává. Ona bude zpívat. No. Bylo to od A po Z, byla to bomba, zavřel bych to celý, dejte mu 1 milion a nebudem to protahovat.
A kolik máš body count, Leo? 2,5. Ta půlka je chlap, kámo. Jo, to bylo dobrý. Dal to všetko, je to vidět. Brácho, na to, že zápasíš, ta kondice nic moc, že se takhle zadýchal. Nevím, jestli Ty vole, dobře po nich pojedou. A trošku vidím, že ti jezdí držka. Lol. Na svého dealera, prosím Tak tě, příště to bude zajímavý. Já se o tebe něco koupím potom. Kludně si to můžeme prostě rozdať, prostě Tak to bude pro dnešek všechno. Tak se mějte krásně, skladejte repy a dělejte dřepy. Dobře. Taky se rozloučíš, nebo ne? Jo, mějte se dobře, jak říkala Míša. Dělejte dřepy, ať máte pořádný nohy. A zadek. A zadek. Tak čau.